Horas madi hita saluhutna. Adorak somar saur hita dohot hatani tu hatta jumulu mahita martangyang. Asini roha madi hamu dohot damena sian di bata ama dohot sian anakna Yesus Kristus tu hattai. Amin. Hatani tu hatta naga betul jamita di partangyangan di bagasa tikion. Tarsurak do di Jeremia 34 ayat 12 sahatu 10. Ujaha majo hatani turpuki di tonga-tongata laos tapetihu ma di bagasa rohat tabi songonom ma didok. Alani romuse hatani Jahuba tu si Jeremia ninnado. Songonoddo hatani Jahuba de bata ni Israel. Nunga au mabaisa da perpadanan tu opumuna. Ujuau manugihon nasida ruar siat tanu Misir. Sian bagas pangadupan songonon. Ganup papitu taoton. Ikon ganup pamu palua hodongan na marga Heber. Naung manggadis sodirina tuho. Ikon onom taon lilingna pangulahonon na ho. Dungi paluamu buti ibana sial labungmo. Hape dang ditangihon opumuna au. Jaladang ditarihop pinggolna. Alai nunga muba iyang gorohamuna sedarion. Jala nunga dibahek kamu nasitong di rohaku. Naung dititikuk kamu haluau ganup tudonganna. Jala naung dibahek kamu perpadanan dijulukku di bagasan bagas natargoar tuguarhu. Alai nunga hosing muse rohamuna. Gabi diramoni hamu guarhu. Jala mula dibuat kamu ganup naposo na bawa dohot naposo na buru-buru. Akkanau pinaluamu na buti marguru troha nasida. Gabi marhata ikok kamu tu nasida. Sumuang gabi naposo mu na bawa dohot parapuan muse. Ima sahana. Dongan saha persyaon di bagasa Tuhatta Yesus. Molo sinukut tu hita. Adok tahesyak kitaon nalomorohana dang merdeka. Yesoi nunga merdeka. Alai say tertindas dope pakilalaanna. Boha adong nalomorohana songoni. Yakid duau dang adok kita namak kalomohoni. Alai sudido hita naing hidup merdeka. Hidup bebas. Merdeka siat tanggung jawab na belga. Alapit tortuntas diulahon. Merdeka sian aka paruk kilo na duk alapit tor adok solusina. Merdeka matong nian sian hapuguson. Alanido say berjuak kita na manguluon. Bohama asa terbebas sian aka napasorat tungul. Isarana molosorat alani hapuguson. Berjuang do semaksimal mungkin. Asabui menafkahi ngulu siafari. Akka natoras pe berjuang do pasik kolahon akka yanakonna ola ni natarbahenna. Mungkin saha tu na mangalului kerejuni anakkoni. Bohama asa dumenggam muse masa depanna. Unang merasa tertindas alani hapuguson manang alani akka beban na asing. Na jelas dangadong nalomorohana tertindas terbelenggu. Alai sudedo naing hidup merdeka, bebas. Alai tutu tetap do ikon sesuai aturan na berlaku. Dadagabe silomo-lomo na hidup merdekai. Ikon na merdeka di bagasan Tuhanido. Donga saha persyaon, domu tu kemerdekaan manang kebebasan ido tong nati naringotan diturpukon. Ima kebebasan niya kanaposo manang hatuban. Asa unang diperhatuban halak Jahudi be sesama dengan na Jahudi. Nunga dititik ko Raja Sedekia di Jerusalem. Pola do marpadan bangsoi di jolo ni debata lahon mangulahon pembebasani. Nian sebelum na pe nunga hiya di padat terdebata na songoni tuak ka upunasida na jolo. Ima dung haruar bangso Israel sian perhatubanum Misir. Diatur hod debatado tu nasida, mula dong akadongan nasa bangso naung mangula songon naposona manang songon hatubanna
saliling 6 tahun di jolo ni iduk somangna, di tahun papituhon ikko paluon na do naposoi sial labungna. Dan jadi terus gabi hatubanna. Alayaha mana masa, kecewa do di bata, aladang ditangihon ako punasida padani. Di masa ni si Sedekia gabi raja, sangado las rohani di bata. Ala ulu nasida mangulahon pembebasan ni. Alai holap parsetokkinan do. Diudukna pitor merbalik do muse rohania ka iduk somangi. Dibuan nasida do muse akan nauk sanga pinaluanai mula gabi hatuban. Gabi doson opuna nazului do nasida. Diose nasida do padanna dohok dewata. Mereka mengingkari perjanjiannya dengan Tuhan tentang pembebasan budak. Muruk ma debata. Jala diurut ni turpukon, di pabotohon si Jeremia do, uhum si pamasaun di debata, tu bangso naung mangose padani. Songonima takang ni bangsoi di turpukon. Mereka sudah berjanji akan membebaskan budak dari sesama bangsanya sendiri sesuai hukum Tuhan. Tapi tidak lama kemudian mereka berubah pikiran. Budak-budak yang sudah dibebaskan itu diambil kembali oleh tuannya untuk dijadikan sebagai budaknya lagi. Maka Tuhan pun marah. Donga saha porsyaon, nuaing dia narikot pahusor-husorot tasyat turpugon. Tarlungubi hita akan naung merdeka di bagasan Tuhan Yesus. Naparjolo konsisten ma panguluyota tutuhani. Dada musiman. Donga saha porsyaon, panguluyon na musimani dos dui songor ruas na merminggu musimani. Tikinatal romay ba na tu gereja. Jala sipata meradu pojok idau gerejai alani torokna apalagi di tiki malam Natali. Dungi tiki terdiri gelengna manang malua romay ba na merminggu. Dungi tiki Jumat Agung Roma muse seleni dakyabe. Boy hitunga jari marupaning parminggon na di bagasan nasa taon ni. Asa dada panguluyon na musiman si songoni na hinirim ni Tuhan ni siyak kita. Alay panguluyon na konsistendo. Ido na mabay muruk di bata, mida bang sonena julu, songon na masa diturpukon. Dimulanay ulo na sida mangulahon pembebasan tuakan na posona dongan na Yahudi. Alay dang leling ngamu barohana. Nauksanga pinaluanay dibuat do muse mulak gabi hatubanna. Dak konsisten na sida mangului hata ni debata. Di hak Kristenot tape nabudo masa gobaran na songone. Nunga di palu Tuhani nguluna sian perhatubanon ni dosa. Alay sayolo do pemulak tungulu na pinarhatuban ni dosay. Gabi sunggul-sunggul may nang dingulutta. Asa konsisten mahita songon akan og pinaluan ni Kristusi. Lahu mangului jala mga sahut Tuhani dingulutta siya pari. Dada musiman manang tergantung situasi dohok keadaan. Manang ditikki sonang diului Tuhani. Alay ditikki susah manibil manang sebalikna. Dada panguluyon na songoni. Alay dilas ni roha manang di arsak ni roha pe manotong mahita mangului Tuhani. Ay las do rohani tuhatai mernida halak na konsisten mangului ibana. Jalapos marohatta halak na say burju rasi rasa mate mangului Tuhani. Jalon na do muse tupal hanguluani. Songon na boy tajaha di pangukapod 2:10. Napaduahon sirinukkonot ta siya turpukon targahom ma padatta dohok debata.
unang di parmeam-meam. Donga sa persyaon, di nasahali majakit do sada ama di kalapan na tibbo. Tongon di tikki na madabui parbuni kalapanay ibana, topu mamangobu sa lugon na matsay gugu. Unggal-unggal mahaw ni kalapay, hiraneng marupak nama. Matsay mabir maamatay. Gabi di haul mahaw ni kalapay matsay gomos. Dungi tarsingok may bana tutuhani. Gabi dipangir maswarana majuhon. Tuhan, asiroham tolongal. Marjaji mau Tuhan. Hupe sada habing nami tuhuriami. Asal ma selama tahu ninna. Dukoni diuji ibana maturun nanget-nanget. Huhut saya marsigomos tuhaw ni kalapay. Lam daw ibana siap putsun ni kalapay, lam moro do permunggal ni haunay. Tongdo pe matsay gugunya na lugui. Alay dangapala songon na digijangibe pakorhon na. Alay dinatua tibana, say dipikir-pikir ibana mamusay jajinay. Bah ruginay jo huhilala. Mulu pola sedahabing lehonokku tuhuriyate ninnibana. Dungi marhiratulu meternari siat tano, manibung may bana. Laos disingajibana ma tukap tutanoy. Dukoni ninnibana ma. Maaf majo Tuhan, ala tukap duaw, sudah ma jajiku naking. Dungi lao may bana mulak. Donga saha persyaon, siap berita mardongap pude naking, digo barhonido tuhita, rumang ni harohaw ni jolma, naso mangargahup padanna dohot debata. Dung dia lusi tangyangna, gabi lupa do diaka jajina. Songoni dotong namasa di tonga-tongan ni bangsa Judai. Duk kira-kira amat dihilal nasida, gabi diose do padanna dohot debata. Umat mengingkari perjanjiannya dengan Tuhan. Mulak dumuse akan aposo nauk pinaluanahian gabi hatubanna. Gabi hira di parmiam-miam nasida do padanna doho debata. Alai hita songon akan nauk pinaluan ni Tuhani. Targahom ma padatta doho debata. Taingok ma mangulahon akka padatta uju di padidion ni anakkon. Tiki malua, tiki majalo pasu-pasu perbagason, tiki pinabalan ni partohonan, tiki pangujak konon, tiki peresmian huria, tiki pelantikan tu seda-seda ulaon, dohot akapadatta tu debata secara pribadi. Taingok may rupaning ate. Aido sada wujud nyata ni ibadah tay. Ima mulu targahon jala taulahu padatta dohot debata. Alai mulu di parmiam-miam do rupaning padanna dohot debata manang dang diulahon dusun napaliahon guar ni debata do ibana disi. Songon nabu tepertudus nakaning tu ayat saplonomi. Dibaheni tapasanga maguar ni Tuhani. Merhite na mangargahon doho mangulahu padatta doho debata. Napatuluhon haluot tanasiat Tuhani naing matong makorhon haluon ni dongan. Donga saha persyaon nunga dipaingot debata bang sonay pabuan nazulupe hatubad do nasida di Mesir. Alai dipalua debata do nasida sian perhatubanoni. Di baheni nasida pe ikom marroha palua homma. Unang be say membelenggu manang mabadungan nasa bangso gabi hatubanna. Laos songonido nang jojo ni turpukot tuhita. Prinsip na haluaot tanasiat Tuhani naing matong gabi berdampak palua hodongan. Jupang mapraktek na masirupan, masidukungan dia kanadenggan, marroha merpemuati mida akan manolosoli hakurangan. Unang be gabi manabay hasusan ni dongan nabi. Atong
targahom ma haluot tanasiat Tuhani. Hiduplah sebagai orang yang dimerdekakan Kristus. Ima marhite na konsisten mengului Tuhani dada musiman. Mengulahon pada taruh debata. Jala haluot tai naing ma makorhon haluon nidongan. Amin.